Dwi'n meddwl mae pob mudiad gwleidyddol o bwys mae iddo fo I sylfaen gymdeithasol. Mae pob plaid sylfaen gymdeithasol. Hynny ydy, ar un adeg oedd y blaid geidwadol yn cynrychioli'r cyfalafwyr mawr y tifeirianwyr ac yn y blaen, a blaid lafur yn cynrychioli'r mudiad undebol. Erbyn hyn mae'r blaid lafur yn sicr yn arweinyddiaeth y blaid lafur wedi mynd yn blaid cyfalafol. Pwy oedd y sylfaen gymdeithasol y mudiad cenedlaethol ydy'r dosbarth canol Cymraeg. Ac y ffaith amdani ydy bod y concesiynau yna wedi hildio a bod hynny wedi bodloni dosbarth canol Cymraeg. Gael ei gymryd enghraifft efo y brwydr S4C. Brwydr S4C. Wel, beth ddigwyddodd, oedden ni'n gwybod, yn yr 80au roedd y pryd pan oedd cynlitholdeb ar ei fyny, oedd y pleidiau I gyd I cytuno bydda'r bedwar y sianel yng Nghymru yn sianel Gymraeg. Mae debacl dwbl 1979 y referendwm a wedyn yr etholiad, a mae'r tyriad yn meddwl, sy'n rhaid ni gymysgu o'r rhain, a dyma nhw'n newid dyma nhw'n dweud, na, da ni ddim yn, byd am sianel yng Nghymru, ni fynd ar hen ffordd. Wel, yn y peth ydy, ydych chi'n gweld, dwi'n meddwl bod y dosbarth canol Cymraeg wirioneddol isio senedd nag annibyniaeth a dim byd, ydych chi'n gwybod. Ond mae'r iaith Gymraeg yn bwysig, oherwydd mae'r iaith Gymraeg wedi ffon fara y dosbarth hwnnw. Heb yr iaith Gymraeg, mae ddim yn. A felly, roedden nhw yn fodlon mynd yn bellach, mynd yn bell iawn iawn. A wedyn mi gaethoch chi'r protestio, mi gaethoch chi bygythiad Gwynfor Evans. Ac ar y pryd dwi'n cofio adeg hynny, mi oedd teledwyr annibynnol Cymru. Oedden nhw'n protest ac oedd gennyn nhw slogan iaith a gwaith. Oherwydd ar y pryd wrth gwrs mi oedd y glowyr yn streicio, mi oedd y gweithwyr dyr yn streicio, wedi iaith a gwaith. Gyntaf y sefydlwyd S4C, mae'r teledwyr annibynnol Cymru a dosbarth canol Cymraeg yn reit hapus achos mae'r iaith yn waith I ni, dydy. A dyna beth ddigwyddodd. O wedyn, heb dderbyn na asiantiaeth, y wladwriaeth Brydeinig ydy S4C. Ac ar y fath o BBC Cymru. Ac felly, ydych chi'n gwybod, mae gen a bod hynny'n digwydd, mae gen yna hawl I wneud be maen nhw wedi wneud rwan. Felly, yn y diwedd, mae'r iaith yn mynd I barhau os ydy y dosbarth mwyaf yng Nghymru, sef y dosbarth gweithio yn gweld angen am yr iaith Gymraeg i'w hunaniaeth. Ac mae'r tystiolaeth yma mae canran uchel iawn o'r dosbarth gweithiol di-Gymraeg a nhw am i'w plant gael addysg Gymraeg. Maen nhw'n gweld y Gymraeg fel bathodyn I hunaniaeth. Ond, does a ddim un plaid wleidyddol sydd yn cynnig polisïau economaidd a cymdeithasol sy'n cyfateb I anghenion y ddewerin Gymraeg. Sef, heddwch yn lle cyntaf, heddwch byd eang na hynny, swyddi, cyflogaeth, cartrefi, gwasanaeth iechyd, trafnidiaeth a'r amgylchedd. Hynny ydy, gwrthwynebu a herio neo-rhyddfrydiaeth, sef byd y banciau sy'n rheoli ar hyn o bryd. Dyna'r unig obaith i'r iaith Gymraeg yn barhaol ydy cyfuno polisi gladgarol, iaithgarol efo polisi economaidd sosialaidd. Does a ddim ffordd arall ymlaen iddo gael ei.